Ni sa yadra vinaka vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena mataka edai ena nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 na FM, bibi tale tiko ga vei kemuni na sarasara live tiko mai. Ni sa yadra vinaka, sa vakadua tale vei kemuni ena mataka edai. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena vuku ni qaravi tavi ena siga vinaka nikua, mataka tiko ni siga Vakaraubuka vei keda. Vakabauta ni sa tu tale tu ga so na veikau ni sa tuvalaka tu, so na ituvatuva e sa tuvalaki oti tu me na qaravi tiko yani ena loma ni weekend oqo. E sa vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sema tiko mai na vanua ni qaravi tavi vakacakacaka, ni yadra vinaka. Vaka kina vei kemuni na gole toka mai qori, vodo tale tu ga mai ena tolili, ena basi, ena taxi, vaka tale kina na motoka vakaitaukei, ni sa yadra vinaka. Namaka tiko mai na dua na gauna lekaleka mai oqo ena vuku ni noda serekali namaki, ka dua tale tiko na noda serekali ka da nanamaki tiko kina ena vuku ni kena rogoci tiko vei keda. Mataka nikua, na dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti kei na siga Vakaraubuka, nikua na iotioti ni noda serekali da na rogoca tiko ena loma ni macawa oqo, ni bera ni da na qai namaka tale tiko mai ena loma ni macawa ka tu mai. Namaka tiko mai. Na Serekali Namaki ena Viti FM. E sa dina sara na Viti FM, 92.2 na FM, ena iwase ni gauna oqo na Vakatawa. Ni yadra vinaka, na vakalevu sara ga na vuku ni nomuni veisemati tiko mai kei au ena mataka edai. Lala Rokocolo na itokani, eda na veisemati tiko ni qo mai na yago ni ciwa ka yacova tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi. Ena vuku tiko ga ni noda serekali namaki, nikua na iotioti tale tiko ga ni siga ena loma ni macawa oqo na ka na rogoci tiko kina na dua tale na noda serekali. Qo na iserekali ka toqa o Richard Valebera, kei na qo Richard Valebera, ka kena ulutaga tale tiko ga na iribuli ni utoqu. Vei kemuni na veiwekani ni sarasara live tiko mai ena mataka nikua, vakabula tale tiko ga vei kemuni, vakayadra tale tiko ga ena mataka edai. Vaqo na noda serekali ka da na rogoca tiko nikua, na iribuli ni utoqu, na kavoro oqo sa balolo ni vakanananu ena rai lesu ki na buca ni duru masima au mateca kei na irigu. Au tiloma sobu ki na druga ni lomaqu tawa cegu, ni sui mai na suiqu, ka ni a ucu dina mai e serequ. Na uto ni lalakai oqo sa rui mositi e veisiga. Ni keirau veikoci ena dodomo rui vakasuina. Ni keirau qai takoso na vere me vakadiloya a noqu dina, bula Viti oqo saka na cau ni lewa ka vika. Rui vuabale noqu rokovi yadi kei ira na wekana. Ki na nona ilago me lai laurai ena dua na kamunaga. Au vakusukai mai ena sega kau qaqa se cava, ni tui leita ni dodomo oqo era mataboko ka lecava. Sa lai guce e noqu inaki ni da bula vakavanua, kau tudaitaki vei ira saka na kena matua. Era lecava ni dodomo oqo e rui kaukauwa, ni soli sele vuni voli vei au o noqu lewa bula. E vavaci na drodrolagi matalia ka da kila, qai mani lewai mai meu kalici tani mai vua. Ni a kau vei tavalena ka rau koro vata ga, mosimosi qai miriki au na kena uca batabata. Ena taudaku ni vakawati au ciqoma na nona vosa, meu kaukauwa ka tudei ni kequ domoni e kinoca. Ni sa via labati keirau na lewa ya, ia mera vosota, ki na muka vata ga nikua lai noqu moli bota. Au duru masima ena nona veivakadeitaki. Ni na tatibe ligaqu nona parasi ni yakavi. Ni matalia ni seni kavika e mateca o daulomani, meu tekiva na seni bua i noqu vudi kasiraki. Lewa bua noqu vono ni dodomo oqo mo tugana, ni ko mata ni wai tovuloni ena buca ni karamaca. Dodomo oqo ena karoni yacova ni sea na balabala, ka me na vua vakavudi tu na kena veimataka. Na ilala kai taba e vuli tu ena noqu nanuma, na koro o Dinamati, Ulunivanua, Sucu mai uluna. Koro turaga makawa Naicavuti, Aulaicuva, kei na magiti e Butadamu, Daumateci, Naura. Noqu uca ni vatu e kilai voli tu ka rogo. Ni daru ika vata ga ka ka vei au o koko. Na vu ni kau se viqi, dreu lo vu ni koco, drau lagati voli ena waya noqu siti ni colo. Tarabeo na kena domoni nodaru dui parataisi. Kena kau salusalu e lai buluti au ni tikivi. Na domo oqo ro lewa bua e vakaruku ni ivi, mo qai ciqoma noqu vono, keu lumuta na moivi. Na rua na yabaki ni veimusuki e laki tara na o, ka cabori ki uluda ni da kuvu ga ni soso. Laki vuru memea na uto ni sarasara o kanialo, ia vei au lai noqu lewa bua o koko tu no. Drodro sobu na wainibuka ka dolo na Rewa River. Vakatososoko ni dodomo oqo e dau muri siga. O na koro levu meu cegu ni bera saka niu jaiva, kei na ikarua ni koro ni o muria na waidina. Kerea saka meu cava sa na bola lesu na mua. Au vaitikotiko yani ena yasana levu duadua. Ni vakaiyalayala noda tiko keu lewa me akua. Me nomuni yani na salusalu oqo ka vika kei na bua. Sa i koya oqori na noda ulutaga totoka ka toqai tiko ena mataka edai mai vei turaga kai noqu Ricivale Bera ka kena ulutaga tiko na iribuli ni utoqu. E sa i koya oqori vei kemuni na veiwekani ka ni sema tiko mai na mataka edai, sa sara live tiko mai na Facebook page. Sa i koya tale ga oqori na noda serekali namaki ena loma ni macawa taucoko oqo nikua sa na mai oti tiko ni siga. Ka da na qai namaka tale tiko mai loma ni macawa ka tu mai ena siga Moniti kei na siga Vakaraubuka tale ga ena loma ni gauna vata ga oqo ena veimama ni 9. Sa vakayadra tale tiko ga yani vei kemuni na sa qai sarasara live tale tiko ga mai na mataka edai, yadra vinaka ki vei Apisai Vetuka, ni yadra vinaka, vei Raiapi Nakailagi, bula maleka, Wiseman Digi, yadra vinaka. Na vakalevu na vuku nomuni sema tiko mai. Ka vaka tale ga kina vei Tuveta Vuanikelo, Vuinakelo. Na vakalevu na sema tiko mai, Bill Baleisuva, Iosefa Golea. Vata kina vei Merlita Keneta, yadra vinaka mai Wailailai, Ovalau, Charlie Dalaitivi Raravo, yadra vinaka, Uma Redi, yadra vinaka, sista, Kems Vuto, yadra, ka vaka tale ga kina vei Semi Uradradra, Milia Kere, sega tale ni guilecavi kina vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai, mai Perth, na vuvale na Saidrodro. Vinaka vakalevu tale na vuku nomuni sema tiko mai, Marica Bali, bula vinaka mai Canada. Ka vaka tale ga kina vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sa qai sema tale tiko ga mai ena Viti FM mataka edai. Vei Vani Vakarewa kei Losalini Bogi, drau sa yadra vinaka. Namaka tale tiko mai na loma ni macawa ka tu mai ena vuku ni noda serekali namaki ena Viti FM. Kua ni guilecava, sema tale tiko ga mai ena retio na 92.2 na FM, rawa ni vakau tale tiko ga mai kina vuku ni nomuni veinanumi. Ena